Chibay ule Tawkte Pickle ka Siamdan Tawkte hi kamal vekang achiale atha hi hriat hrana harlo arong dal deuh mum tha bial tha kan ti don mi hei hi athatlang puya arong tak sorbol deuh ho hi ache deuh veka kasikke anga chung kan enang hei in muthia manga achia a Tawkte hi kamal vek nuwa pawa khataritania fai takin ka silang bol ho ka tel tur ka chopolang ai eng fiante chanve chili powder fiante khat dhania powder fiante khat zira powder fiante chanve garam masala fiante chanve tui tamwak lo ka leya tuinen ka chokko yang pickle masala hi ashan pa in ka tel don lawa masala ka man tur hawa hian pickle masala tel tam taka oma chuwangin ashan pa in pickle masala ka tel lawa adu tan a tel thei thawa Tawkte tel fiante khat vel chi ka tela mei hi aniama ka da a Tawkte hi kan chok min dewang uluk takin kan vilanga atul dana zirin kan chok ve zelang vilne lo chuana ut te om ve thina chuan re ngai ve lutuka mei hi aniama kan da boxia asil na tuile atui pai angte po ahul deuh vek to a kan le do na wangin min lutukin ka chuang ngal lawa Tawkte po nem ve to a kakang ngalang tel ka chuang tamwak lawa atul dana zirin ka leibel le zokang tel po lum ve to a so thing chan sin fian thum purun war chan sin fian li ka tela mei hi aniama ka da a kan chuang minang mei sat lutuk chuan min thasi lowin a ut ma ema mei niam te a hi chuan a muina zong zong aron chuaka purun le so thing po min tha arong po in thlaka masala kan chopol kha ka tela mei hi aniama kala da renga masala hi a mui chwa that thleng kan kangang Tawkte ka kanna khan chi ka tel to thawa a masala hi ka ala masala mui that nuwa Tawkte kan ka tela Tawkte ka tel nu hian mei hi alai hol aya niam deuh hleka ka da a uluk takin kan vilanga tel a chwa thleng kan chuangang tel tur zong zong kan tel nuwa kan swan ma in kan temanga kan duang takin kan siamang in muthia manga atui po hula tel po chwa tha Tawkte po nem thave to min tha a vinegar fian khat ka tela reilote ka chuanganga ka swanang tel hi duai na tlem deuh ma ka leibelang tel hian chim mak se pickle churei tak atha thei ka channel min thlir saka wangin kalome